Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shaker, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channelor torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja buidbar, 24 tarík, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáñti así. Aijjar hóbor óilde, zibá niki Bangladecór Prime Minister Mister Tarek Rahman asé, híba Malaysiar mazé uggúa sófor goijjé. Hé sófor híbar mazé zibá niki héndilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, híbar loi dol óiye. Híbar loi dol óiye de héçe zasé héndilla dunúi decór zasé héndilla cói códori ar business ókkol torki goríbolla. Ar ziín niki héndilla halali héndilla industry ókkol asé, iín loi de ar cói códori taalukat ókkol loi baráibolla buli zasé discuss ókkol goijjé. Ar meeting híbar mazé ziín niki Rohingya crisis ókkol asé, zibá niki Mister Tarek Rahman asé, Bangladecór Prime Minister, híba zasé Rohingya crisis ore yó tuli dóijje de híyan dahá giyé. Ar héndilla Bangladecór Prime Minister Mister Tarek Rahman de ar zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, itará dunú leaderor dormiyanor mazé ziyán niki Rohingya crisis asé, yíanor babote asé discuss goijjé de héçe. Zibá niki Bangladecór Prime Minister Mister Tarek Rahman asé, híbar torfóttu asé, zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, híbare hoiyé de, ze niki 2017 mazé Bormar military genocide tháiyore de, Bangladecór mazé asé hára loi de héndilla 1.2 million or zasé Rohingya ókkol asé. Iín zasé nizor nizor hók loire ar izzot loire, right loire zasé héndilla wafes repatriation héndilla gorí faribálla buli zasé híbar torfóttu request goijjé. Aró zasé zibá niki héndilla Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, híbar torfóttu hoiyé de, hás gorí ziyán niki Rohingya crisis asé, híyanor zasé híba beci diyan diyore zaibo buli aró hoiyé. Ar ziín niki Rohingya repatriationor babote hás ókkol asé, iínor zasé híba beci guruttofurno gorí zaibo buli aró zasé zibá niki Bangladecór Prime Minister Mister Tarek Rahman asé, híbare wada diyé de híyan report mutafek zana giyé. Hér bador hóbor óilde, Arkan State ziyán niki Butidong cóor asé, Butidong cóoror Ulambe hoódde céruwa híyanor mazé Mog bagi asé duizon foijjonto añára Rohingya báiyore dóriyore gereftar gorí félaiye. Hé duizon Rohingya bái híinore kiyólla buli hoi gereftar goijjé hín hoilé, ziín niki e terrorist Mog bagi asé hítara asé, e bái híine asé illegal goru moic bica kina gorí buli hoi asé hítarare asé gereftar gorí félaiye. Ekzonor nam óilde Nur Kobir, bafor nam Soiyod Nur, híbar boyos óilde 37 bosór. Ar uggúa báiyor nam óilde Monir Ahmod, bafor nam óilde Lalu, híbar boyos óilde 17 bosór. Hítara asé héndilla illegal héndilla Mog bagire tax no di asé goru moic bica kina gorí buli hoi asé Mog bagir torfóttu hoiyé, kintu ziín niki héçiyar local manúic ókkol asé, elaka bacinda Rohingya ókkol asé, hítarar torfóttu hoódde, hítara asé honó goru moic ókkol bica kina no goré, hítara asé héndilla Mog bagiye goru moic bica kina goré buli hoi dóijje de. Ar hítara dóijje de asé aijjó honó kúc hóbor no aiyé buli hoi asé decóitta maincé héndilla ferecanir sáte hoiyé. Hér bador hóbor óilde, Israel ar Lebanonor dormiyanor mazé héndilla zibá niki Lebanonor Hizbullah group asé, híba loire Israel loire ceasefire or hotábattar ókkol soler. Kintu ek saidottú hotábattar ókkol soile ar ek saidottú zibá niki Israel asé, Israel or fóuze héndilla Lebanon ore fottín fottín asé hamla gorí, ziín niki Lebanonor am public ókkol asé, iín asé cóhid gorí félar. Goto hailla asé Israel or army asé héndilla ziyán niki Southern Lebanon or Nabati district asé, Nabati district or Mafudan hoóde fara asé de, Mafudan farar mazé asé duizon foijjonto manúicore asé gun fire gorí asé ítara cóhid gorí félaiye. Aró duizon manúicore asé héndilla gaili gorí félaiye. Hé duizon manúic híin asé héndilla nizor nizor gór bari ókkol asé Israel military héndilla furai diyore niccé nabud gorí asé. Héndilla ar góror mazé kessú malfottor ókkol asé de híin collect gorédde time mazé Israel military asé hítarare héndilla gun fire gorí asé hítarare cóhid gorí félaiye. Aró duizon manúic ziyán niki ódode Nabati city mazé asé héndilla sórota garir dháke tíyai táikke de héçe Israel or fóuze asé héndilla hítara gun fire gorí asé mari félaiye, asé report mutafek zana giyé. Hér bador hóbor óilde, ziyán niki Arkan State Cópiyo cóor asé, Cópiyo cóoror mazé héndilla Mog bagi de ar Borma military dormiyanor mazé beca beci héndilla lorai ókkol soler. Héndilla fottín fottín asé Borma military hamla gorónor zoriya ziín niki decóitta manúic asé, iínottú asé beca beci muckil ókkol ór. Ar hás gorí ziín niki Borma military héndilla Y-20 jet plane loi de ar ziyán niki Mi-17 helicopter asé, iín loi asé hamla gorónor zoriya asé 13 zon foijjonto asé héndilla public ókkol asé mori giyé, ar asé héndilla 12 zon foijjonto public e zohóm fai buli report mutafek zana giyé. Hér bador hóbor óilde, ziín niki Bormar mazé bagir guruf ódde, ar hás gorí ziín niki PDF asé, PDF loiyóre, ar ziín niki Bormar militeri asé, duní saidottú becá becí zobordos lorai ókkol soler. Ar hás gorí ziín niki héndilla militerir dormiyan ar bagir dormiyanor mazé lorai soledde híyanor zoriya decóitta manúic ókkol ikká dó ikká lorasora goitté becá becí muckil ókkol ór. Ar hítarattú asé héndilla solafira goitté ar femili ókkolore solaité becí muckil ókkol ór buli hoiyóre héndilla riport ókkol gorédde dahá zar. Héndilla goto hailla asé Bormar militeri asé héndilla bagir guruforé maitte giyé dé ekkán helikoptar, ziyánor model niki Mi-70 model helikoptar híyanor asé, ziín niki PDF guruf ódde ar asé, héndilla MGY guruf asé, iín asé, mili zuli asé, helikoptar híyanor asé, goto hailla házinna fúrai diyé dé héndilla riportor mazé dahá giyé. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzí faijjó buli acá gorí, vidiyo saiyó dé híyanolla buli onorare RG channelor torfóttu becá becí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.